Koj puas yog ib tug uas tab tom qaug qaug zog rau koj lub neej tam sim no? Yus ua dab tsi los zoo nkaus tsis muaj neeg pab yus rub yus tes, thiab yus twb ua zoo npaum li cas los zoo nkaus yeej tsis muaj neeg pom tsis muaj neeg paub, zoo li yus qaug qaug zog kawg li, thiab muaj qee lub sij hawm tseem muaj neeg tuaj cem los yog tseem muab yus hais ua rau yus qaug qaug zog rau yus lub neej. Hnub no kuv xav kom koj ua tib zoo xav, tus uas hais lus saib tsis taus yus thiab tus uas tsis pab yus ntawd, lawv lub neej lawv muaj dua yus lawm. Xab maim tam sim no cov muaj nws yeej tsis hlub cov pluag lawm. Yog hais tias hnub no koj yog ib tug tib neeg uas qaug qaug zog rau koj lub neej, es ua qhov twg los zoo nkaus luag tsis pab tsis pom tsis rub yus tes, hnub no txhob tos leej twg lawm, kav tsij qhib koj lub siab mus kawm lub laj lim tswv yim khwv nyiaj, kom yus lub neej muaj nyiaj, ces thaum ntawd yuav muaj neeg los xoom cai yus, yuav muaj neeg nav thwm yus, lawv yuav pom thiab yuav paub hais tias yus ua dab tsi yus thiaj li muaj nyiaj lawm. Thaum ntawd lawv yuav tuaj caum koj thiab thaum ntawd lawv yuav saib taus koj, thiab thaum ntawd lawv yuav nav thwm koj na yom. Yog li ntawd hnub no tij laug xav kom koj qhib koj lub siab es mus kawm lub laj lim tswv yim khwv nyiaj, tsis txhob hais tias pom lwm tus ua tej yam zoo li no es tau nyiaj lawm, es tsis txhob mus thuam mus cem, kav tsij mus kawm luag lub laj lim tswv yim los khwv nyiaj. Tij laug tsis yog hais kom koj mus khwv nyiaj rau yam uas txhaum kev txhaum cai, tij laug hais kom koj mus khwv nyiaj, mus kawm lub laj lim khwv nyiaj rau tej yam uas luag teb chaws ua raug kev raug cai. Vam thiab cia siab hais tias koj saib kuv daim video no tag lawm, koj yuav kam qhib koj lub siab coj mus nqis tes ua.